gan sefydliadau ddulliau penodol o hwyluso'r broses o fynd ati ddefnyddio'r Gymraeg yn fewnol. Pa fath o gymorth mewnol sydd ar y gael? Mae gan ddiddordeb Cymru adran gwasanaethau iaith Gymraeg sydd yn cynnwys cyfieithwyr a staff sydd yn gyfrifol am hybu y hywyrddo Gymraeg ac yn gweithio ar lefel strategol. Ac felly mae modd i ni darparu cymorth a chefnogaeth i'n staff. Staff sydd yn dysgu Cymraeg, bod yn cael cyfleoedd i ymarfer defnyddio sgiliau Cymraeg trwy darparu sesiynau, sesiwn siarad neu paradas gwrs anffurfiol yn y gweithle, trwy derbyn drafftiau Cymraeg gan ein staff sydd yn siarad Cymraeg, ond falle yn llai hyderus i ysgrifennu yn Gymraeg, a byddwn ni wedyn yn bwrw golwg dros y cynnwys ac yn darparu atborth i'r staff, fyddwn nhw'n teimlo'n fwy hyderus. Mae gennym ni dîm cyfieithu fewnol sy'n hapus i gyfieithu gwaith i staff a hefyd jyst i fynd dros y gwaith os di rhywun wedi sgrifennu'n Gymraeg bod gennym nhw'n hyder yn eu siŵr bod o'n iawn. Mae gennym ni hefyd raglen hyrwyddwyr iaith Gymraeg. Ar ôl yr hyrwyddwyr ydy cefnogi dysgwyr yn y gweithle. Mae nifer o sefydliadau yn cynnal cyrsiau mewnol ac yn cefnogi staff i fynychu cyrsiau allanol er mwyn eu cynorthwyo i ddatblygu sgiliau ieithyddol. Yn ogystal ag er mwyn hyrwyddo i hymwybyddiaeth o'r Gymraeg. I staff yn y bwr iechyd, da ni'n cynnig hyfforddiant ymwybyddiaeth iaith i staff newydd mewn rhaglenni cynefino ac sesiynau mewn adrannau staff cyfredol. Da ni'n meddwl bod o mor bwysig bod neges ynglyn â ymwybyddiaeth iaith yn cael ei drosglwyddo i staff. Mae cyfathrebu mor hanfodol yn enwedig yn y maes iechyd a mae codi ymwybyddiaeth staff o hynny yn hanfodol. Da ni wedi trefnu cyrsiau cyfarch achos bod na beth ymbryth o'n staff ni a dim sgiliau iaith Gymraeg o gwbl a wedyn bod nhw'n gallu ateb y ffôn o ddwyieithog. Mae gennym ni gyrsiau gloiwi iaith i staff sydd yn rhugl i godi hyder o ddefnydd yr iaith a hefyd da ni'n cefnogi'n staff sydd eisoes yn dysgu i gario ymlaen i dysgu er mwyn dod yn siaradwyr rhugl at y dyfodol. Yn y gorffennol, da ni wedi cael pobl yma o colegau i ddysgu ni sut i sgwennu llythyrau a atab e-bost i'r proffesiynol er mwyn yn siŵr fod ni'n gyflawni yr iaith yn gywir. Da ni hefyd yn cynnig gwersi Cymraeg i staff o'r cychwyn. Da ni'n anfon nhw ar gyrsiau yn y gymuned. Ond da ni hefyd yn credu bod hi mor bwysig i dargedu pobl sydd efo chydig o Gymraeg yn barod, ond os gynnyn nhw ddim o'r hyder i ddefnyddio'r Gymraeg. Felly da ni wedi bod yn cynnal cyrsiau magu hyder ac yn targedu'r staff heini ac yn cael nhw i ddod i wersi lle maen nhw'n cael marfer i Cymraeg mewn awyrgylch diogel a mae hynna roed yr hyder iddyn nhw wedyn fynd a defnyddio y Gymraeg wrth i gwaith. Da ni hefyd efo rhaglen dysgu Cymraeg ar CD a mae'r heini ar gael mewn sawl lefel iaith dibynnu ar allu yr unigolyn. Mae modd i staff yn ystod oriau gwaith fynychu amrywiaeth o gyrsiau er mwyn datblygu hyder a'i gallu a gobeithio eu parodrwydd nhw i ddefnyddio eu Gymraeg yn y gweithle ac wrth gwrs efo cyhoedd. Mae rhai rhaglenni sy'n bodoli'n benodol er mwyn hyrwyddo a hwyluso'r broses o ddefnyddio'r Gymraeg o fewn y gweithle. Gan gynnwys yr Academi Datblygu Sgiliau Cymraeg i Reolwyr, y bu Fion Johnson arno. Allan o'r cwrs yna, mi gafon ni amryw o sesiynau defnyddiol dros ben yn mynd dros gloiwi iaith, edrych ar y defnydd o'r Gymraeg yn y weithle, sut fysa ni medru hyrwyddo hynna fel rheolwyr, edrych hefyd ar sut i siarad efo'r cyfryngau, mynd allan yn gyhoeddus i siarad gwahanol gyflwyniadau, a hefyd edrych ar yr ochr statudol o'r polisia, o'r cynulliad ac yn lleol a sut y bysa'n ni medru ceisio trawsnewid y defnydd o'r Gymraeg yn y weithle. Ddaru ni anfon pedwar rheolwr ar y cwrs yna yn bob blwyddyn a maen nhw wedi ddeitha fi bod nhw wedi cael llawer o fydd o'r cwrs yna, llawer iawn wedi magu hyder fwy parod i gynnal cyfarfodydd i un yn Gymraeg, i gyfrannu, i gyfarfodydd, i gadeirio cyfarfodydd, felly mae o wedi bod yn gwrs gwych. Mae rhai o'r adnoddau technoleg wybodaeth pwysica wedi datblygu gan ganolfan bedwyr ym Mhrifysgol Bangor. Mae'r adnoddau hyn yn hwyluso'r broses o fynd ati ddefnyddio'r Gymraeg fel iaith weinyddol. Dyma Dr. Leon Jones, cyfarwyddwr canolfan bedwyr, yn egluro mwy. Mae datblygiad technoleg
wedi gwneud i'n llawer iawn haws erbyn hyn i ddefnyddio'r Gymraeg proffesiynol. Does dim angen chi gymryd yng ngair i am hynny, gadewch ni glywed beth gan Geraint i ddweud. Mae datblygiadau technolegol yn golygu nawr erioed gwell amser i ddefnyddio eich Cymraeg ym myd gwaith. Mae cymaint o adnoddau ar gael erbyn hyn i hwyluso hynny. Technoleg testyn i lais ydy hwnna yn y fan yna, ond mae datblygiadau fel yna wedi cynnyddu ar garlam dros y blynyddoedd diwetha. Mae nifer o eiriaduron bellach ar gael ar-lein yn rhad ac am ddim. Ro'n ni'n sôn ar y dechrau, gymaint o ddatblygiadau sydd wedi bod dros y blynyddoedd diwetha. Mae geiriadur Academy yn enghraifft arall, geiriadur sydd yn bodoli wrth gwrs ers diwedd yr 80au, ond erbyn hyn ar gael yn rhad ac am ddim ar-lein. Yn arbennig, o ddefnyddiol, os da chi'n chwilio ymadroddion penodol yn y Gymraeg, achos be mae geiriadur yr Academy yn ddangos yna na ddim ydy bod unrhyw beth y gallwch chi ddeud yn y Saesneg, mi fedrwch chi ddeud o yn y Gymraeg. Yn yr achos yma, dwi'n mynd i deipio'r gair cwrs, ac yn amlwg dwi'n cael diffiniad llawn o wahanol ystyron o gair cwrs, ond os chwilio i drwy ymadroddion Saesneg yn y geiriadur sy'n cymrys y gair, mi welwch chi dwi'n cael 11 tudalen y ganlyniadau a manylion ar sut mae gwahanol ymadroddion sydd yn cymryd y gair cwrs yn cael eu cyfleu yn y Gymraeg. Os ydych anghenio chi'n fwy arbenigol bod chi angen geiriadur termau, mae'r Port Termau Cenedlaethol yn adnod arbennig o dda. Os ydych chi fan hyn, dwi'n teipio'r gair jury. Nid yn unig dwi'n cael y Gymraeg rheithgor, ond hefyd dwi'n cael diffiniadau manwl iawn yn y Gymraeg a'r Saesneg o'r hyn ydy rheithgor. Mae Canolfan Bedwyr wedi datblygu pecyn cyfrifiadurol cysgliad sy'n cynnwys adnodd geiriadurol cysgir a gwirydd sillafu a gramadeg cysill. Mae yna bob math o adnoddau geiriadurol ar gael erbyn hyn. Un o'r adnoddau mwy defnyddiol o ddydd i ddydd ydy geiriadur cysgair. Mae'n eiriadur Saesneg Cymraeg a Chymraeg Saesneg. A pha byna gair, newch chi osod yn y geiriadur, meithio nabod yr iaith, a rhoi y gair i chi yn yr iaith gyfatebol. Mae o'n eiriadur soffistigedig iawn. Mae o'n adnabod treigliadau. Dwi'n teipio'r gair chais yn y fan hyn, a mae o'n adnabod chais fel treigliad o cais. Mae hefyd yn adnabod ffurfiau lluosog. Dwi'n teipio'r gair byrddau, a mae o'n canfod yr unigol i mi. Mae cysgair hefyd yn gweithio o fewn rhaglen fel word. Yn yr achos yma, dwi'n teipio'r gair Saesneg yn ei amlygio, a chi'n gallu dod â gair Cymraeg o'r geiriadur i mewn i'n ofyn ni. Mae cysill yn rhaglen arbennig o ddefnyddiol o ran nid jyst gwirio sillafu, ond gwirio gramadeg hefyd, ac yn bwysicach na hynny, rhoi rhesymau i chi pam fod rhywbeth yn amhywir. Felly nid yn unig bod hi'n rhaglen gyfrifiadurol, mae hefyd yn adnodd sydd yn helpu pobl i ddatblygu i gallu i ddefnyddiol. Mae gennau yn ymwneud hyn fersiwn o linell gyntaf i'n hanthyn genedlaethol. Gofyn i cysill wirio yr hyn dwi wedi deipio. A dyfod gwelwch chi, di o ddim yn hapus mewn sillafu fi. Ond hefyd, mae o'n gweld y cam dreigladau ac yn rhoi rheswm i fi. Yn yr achos yma, mae hyn yn achosi treigliad meddwl. Ac yn yr achos yma, mae tadau treigliad drwynol ar ôl fy. Felly nid yn unig mae'n waith i'n edrych clawr taclusach. Mae'n ymwybyddiaeth ieithyddol i hefyd yn cryfhau. Mae fersiwn llai o cysgair hefyd ar gael erbyn hyn ar gyfer eich dyfeisio symudol, ar eich ffona a'ch tabledi. Yn gweithio yn union fel y cysgair ar y cyfrifiadur. Yn ymarferol, mae hynny'n golygu allwch chi fod ar ben yr wyddfa a dal i ddefnyddio geiriadur. Yma, ym Mhrifysgol Bangor, mi roeddwn ni'n awyddus iawn i drio tynnu'r holl adnoddau sydd ar gael i un man canolog a chynnwys adnoddau oedd yn rhoi cyfle i bawb be bynnag oedd lefel i gallu nhw yn y Gymraeg i gyfrannu at ethos dwyieithog y Brifysgol. Felly ar y wefan yma, Cymorth Gymraeg, mae yna adnoddau sydd yn helpu bobl ar lefel sylfaenol i ynganu'r Gymraeg, ynganu enwa adeiladau, enwa adrannau o fewn y Brifysgol ac ar lefel uwch i greu negeseuon peiriant ateb neu hyd yn oed i gadeirio cyfarfodydd dwyieithog. Wedyn ar yr ochr ysgrifennu, mae yna bob math o dempledi parod yna, ffosteri parod, ac ymadroddion byddai'n ddefnyddiol wrth greu negeseuon e-bost mewnol ag ati. Yn ogystal â hynny,
mae llawer o'r adnoddau cyfrifiadurol sydd yn gyfarwydd i bobl wedi cael eu crynhoi ynghyd yn fan hyn, yn cynnwys fersiwn ar-lein o cysyll er enghraifft. Ac wrth gwrs mae technoleg yn dal i ddatblygu, a cyfeithi peirianyddol yn sicr yn datblygu ar as. Yn yr achos yma, dwi am deipio yn y Saesneg, yn ddiolch i chi am rando mai, a fel gwelwch chi wrth mi deipio, mae wedi cyfeithi yn Saesneg i yn automatic. Mae'r technoleg yma yn dal i ddatblygu, ond dwi yn rhagweld mewn blynyddoedd nesaf mi fydd cyfeithi peirianyddol unwaith eto yn Hwyluso gweithio yn y